Moin zusammen, ich bin's wieder, der Harm, und heute spiel ich wieder Obduction. Ja, liebe Leute, ich hab mich jetzt gerade eine Weile mit dieser unblöden Leiter beschäftigt, hier mit dem Ding. Und hier kommt man nicht weiter. Dann hab ich versucht, hier hinten, da ist ja diese Dinger da drauf. Ich weiß nicht, diese russischen Hieroglyphen hier. Das hat alles nichts gebracht. Also hier komm ich nicht weiter. Ich gehe hier jetzt mal zurück. Hier ging das doch irgendwo abwärts, oder nicht? Ich hab jetzt das Gefühl, ich hab mich verlaufen. So. Jetzt ist Hier kommt man nicht mehr runter. Da ist noch ein Aufgang jetzt. Über den Hol- Warte, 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 warte mal. Ich renne hier jetzt mal ein bisschen, weil diese Dinger, Strecken hier kennen wir ja. Hier ist der Holzsteg. Das ist mir vor zwei Folgen ja auch schon aufgefallen, dass man da nicht ran konnte. Und wir sind ja sonst immer von hier gekommen. Aber waren wir hier schon? Nee, hier waren wir noch nicht. Hier waren wir noch nicht. So, jetzt gehe ich mal in den Rechtsrum-Modus. Hier, das sind überall diese Blätter, die hier runterfallen. Was hängt da? Ein Walfisch? Oder eine Robbe? Ist das hier alles versteinert? Was ist hier denn? Ach, hier geht's nicht weiter. Da unten sind Tische und Stühle. Aha. Interessant. Ich glaub, wir kommen jetzt einen großen Schritt weiter hier. geht's nicht weiter, dann können wir nur hier weiter. Okay, wir haben gesagt, rechts fangen wir hier an. Ich bin ja jetzt neugierig, was da hinten ist. Seht ihr das? Aber ist da endlich mein Baum? Das wäre dann der zweite Baum. Da ist der Eingang. Seht ihr das? Da ist der Eingang. Sauber. Ik bün graad an't Kieken. Ik versöök mi hier en beten to orienteren. Ah nee, hier weer de Utgang. Also goot. Ik glööv, hier verloof ik mi hoffnungslos. So. Da haben wir den Baum gesehen. Da ist die eine Ecke. Also ich muss ehrlich sagen, je länger ich das Spiel spiele, ne, desto begeisterter bin ich davon. Hier ist eine Tür. Wie könnt's auch anders sein? Wär auch ja zu einfach gewesen, ne? Da hinten scheint eine grüne Ecke zu sein. So, ich geh mal weiter rechts rum. So, das war, was ich vorhin gesehen hatte. Also. Okay. Ja, ich war bisher jetzt hier wieder runter. So, wo kaamt wi hier hen? Hier is Sackgasse. Hier geht's nich lang. Dor geht's ok nich wieder. So. Un hier? De Holtstege dor hinnen heff ik übrigens nich översehn. Nich, dat se jetzt villicht wedder, oh, de süht dat nich, de dor hinnen. Ik bliev in'n Moment bi mien Rechtsdrah. Hier bün ik wedder un dor weer ik al. Düüster hier. Hier is nur 'ne Wand. Nee, dor is nix. Dor is nix. Dor is nix. So. Dor bün ik ja jetzt gespannt. Dor is de Boom. Ich wollte ja gerne in dieser Sitzung noch den Baum erreichen. Das wär mal was. Solche dunklen Nischen sind ja überall, ne? Ein Skelett. Also diese Ecke ist doch wohl irgendwie überfallen worden, ne? Hallo, Fliege. Was seid ihr wohl für Viecher? Das sind auch wieder diese Kokons. Hier, da ist einer aufgeplatzt. Ich bin hier nicht alleine. Ich glaub ja, da sind diese Bienen drin. Aber weiß man nicht, ne? Ach nee, hier bin ich hergekommen, ne? Aha. Ja. Da geht's hier weiter, wa? Mann, wat sünd dat Strecken hier? Aha. Hier geht's weiter. Kann ich da jetzt schon? Ja, ich kann da durchgehen. Ich glaub nicht, dass ich hier noch was verloren hab. Erst mal gucken, wo ich hier bin. Nicht, dass ich wieder irgendwo bin, wo ich gestartet bin. War ich hier schon? Nee. Ein Balkon. Romeo, oh Romeo. Nein, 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 nein. Hier geht's auch nicht weiter. Sind wir wieder. Bei dieser. Oh, ja, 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 ja. Also, ik glööv ja noch nich, dat ik hier fertig bün. Man geiht hier doch nich dörch un maakt denn nix. Aver anscheinend doch. Röver kummt man hier nirgends. Nee. Nee, dat war's ja schon. Dor weer hier an disse Stell ja nich so veel. Es sei denn, ik heff wat översehn. Un dat heff ik hier woll nich, nee. Okay, trüch. Da, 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 da. Dat sünd hier Labyrinths, ik segg et jo. Even de Wänn aftasten hier, nich, dat hier noch irgendwo wedder en Dörchgang is, den ik nich seh. Ja, hier sünd nu al wedder de Stegen. Sehr merkkomisch. Nee, nee. Dor mutt ik hier noch mal kieken. Hier mutt ik ja noch irgendwo wat översehn hebben. Dead Island? Kennt een dat Speel? Also, hier heff ik ok nix sehn, funnen. Nu bün ik al fast wedder dor, wo ik anfungen bün, un heff nix erreicht. Dor is de Ingang. Dor weer ik schon. Ja, un wenn ihr wissen möchtet, wie's weitergeht. Weer ik hier schon? Ach, dor weer de Döör. Entschuldigung. Allens kloor. Ja, un ik sag mal, wenn ihr wissen möchtet, wie's weitergeht, denn schaut euch doch einfach den nächsten Teil an, wenn ik wieder Obduction mit euch speel. Bis dahin, winke.